Jadi teman-teman, kita mau ke Jakarta, habis itu ke Solo ya. Nah, jadi ini sudah ada tempat bermainnya ya untuk anak-anak. Soalnya waktu ada yang orang nunggu, anak-anaknya bermain. Jadi ini Shanti bermain ya. Aku nggak usah, aku nungguin dia aja. Hai semuanya, hari ini kita mau ke Jakarta, habis itu kita ke Solo ya, jadi kita transitnya di Jakarta. Nah sekarang kita lagi ada di bandara Cilik Palangkaraya. Jadi orang-orang lagi ngantri biar aja. Jadi Shinta sama Shanti lagi main playground, ada playground kecil-kecilan di belakang. Mereka lagi main. Cindy lagi bobo. Cindy yang pinter ya anak ya. Jangan cerewet. Shanti, ayo kita berangkat ya, ya. Nah, play. Shantinya nggak mau teman-teman, coba lihat dia kalau sudah main kayak gitu. Shinta. Ayo. Pegang kak. This one's okay.
sudah sampai di Solo. Ayo kita berangkat ke hotel.